Portavós Polísia Reformadu na'in 158, Superintendente Xefe Carlos Jerónimo, hamutuk ho membru reformadu sira seluk, fó agradese ba nonu governu, liuliu ekipa Ministériu Interiór ne'ebé servisu maka'as hodi bele reativa sira servisu hanesan PNTL. Segunda-feira ne'e, Carlos Jerónimo sente orgullu no agradese boot ba ekipa Ministériu Interiór ba sira-nia servisu to'o hetan rezolusaun ida-ne'e, no mós dekretu-lei balun hadi'a fali buat balun, nune'e ba oin hotu-hotu serví ba instituisaun PNTL, ba povu no rai ida-ne'e ho di'ak liután. Hatutan ba iha munisípiu sira hotu, agora daudaun iha munisípiu sira halo andamentu iha sala ba, hotu-hotu la'o di'ak, ami iha dokumentus sira hotu kona-ba asuntu ne'e, i ohin ne'e tuir loos 48 pessoas, maibé 48 balu na'in-rua labele marka prezensa, tanba iha situasaun moras, ne'ebé hakat mai. Enkuantu sira seluk, se pedidu unidade espesiál, sira bá unidade espesiál. Tanba ami ne'e reprezenta 158 pessoas hodi naran. Parte seluk, ami mós asume problema uitoan, ohin hanesan, tuir despaxu mai ne'e, ami la hatene loos atu bá. Mas, no entantu, graças a Deus, sem formasaun liuhusi lideransa señór komandante sentru, bele organiza hela ninia pesoál, hodi prepara atividade fó ba ami, ke ami bele hamutuk, hodi organiza malu, fó hanoin ba malu, atu oinsá ita bele rona orientasoens klarus, ne'ebé mai husi PNTL, nune'e mós husi Ministériu Interiór, ne'ebé liuliu husi asesór prinsipál sira setór, nune'e mós Ho nune'e, ami hodi naran 158 pessoas agradese ba iha ekipa ne'ebé husi Ministériu Interiór. Portantu, membru Polísia Reformadu na'in 158 ne'e reativa servisu hanesan PNTL ativa, hodi serví ba povu no rai doben ida-ne'e, hodi moris iha pás no estabilidade. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.